Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyan mursyida. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa syafi'ana wa qurrata a'yunina wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa nabiyyuhu wa safiyuhu wa khaliluhu khairu nabiyyin arsalahu Allahu lil alamin basyiran wa nadhira. Faballagha ar-risalata wa addal amanata wa hadallahu bihi minal ummati basyaran katsira. Wa kana fi dhulmatil jahli lil mustabsirina sirajan wa qamaran munira. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadinil mukhtari wa alihil adhari wa ashabihil akhyar adada ni'amillahi wa ifdalih. Amma ba'du. Hadratal mukarramin wal muhtaramin ulama'an al-a'izza wa umara'an al-ajilla ingkang sangat kawula mulyakaken para kiai, para ulama, tokoh masyarakat, pejabat tinggi, wa akhussu bidzikri dumateng panjenenganipun Abah kawula Al-Mukarram Romo Kiai Haji Agus Ali Masyhuri, panjenenganipun Profesor Dr. Muhammad Nuh, panjenenganipun Al-Mukarram Romo Kiai Haji Abdul Halim Mahfud selaku pengasuh Pondok Pesantren Tebuireng, Al-Mukarram panjenenganipun Romo Kiai Haji Marzuki Mustamar, Ketua Tanfidiyah Pengurus Wilayah NU Jawa Timur, sedaya habaib ulama ingkang boten saged kawula sebat setunggal-setunggal tanpa mengurangi rasa hormat al-fakir kepada para ulama. Alhamdulillah, kami juga ingin menyampaikan penghormatan kepada adik kawula panjenenganipun Ahmad Mukhdar Ali selaku Bupati Sidoarjo, adik kawula panjenenganipun Haji Ahmad Yani, Fandi Ahmad Yani, Bupati Gresik. Dadi kula niki sugih kula niki. Mergi kula niki nggadah bupati kalih. Kula nggih mboten nyangka adik kula kali niki dua-duanya niku biyen rabine bareng, resepsine bareng, dadi bupati bareng. Mugi-mugi mlebet swarga bareng. Saged njaga amanah. Para bapak, para sederek hadirin wal hadirat, jamaah bumi sholawat dan undangan haul dan harlah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kula niki kemarin niku digojloki kalih derek-derek karena di dalam undangan itu tertera nama Muhammad Birrul Alim Al-Kautsari. Kinten-kinten jenengan nek nerami undangan wonten Al-Kautsarine mboten. Jadi banyak yang masuk SMS, ini Gus Kautsar napa sinten? Ternyata surprise. Yang didakwa kali Abah niku adalah peserta panitia nggih. Kula niki sakjane nggih panitia.
Kula niku sangat kagum sekali. Mugi-mugi pengawasan wonten ing injing menika estu-estu menjadi nutrisi keimanan kangge kula lan panjenengan sedaya nggih. Niki kita niati ingkang sae. Kula niku termasuk salah satu orang yang kagum dengan sosok Al-Kautsari, Muhammad Zahid bin Hasan Al-Kautsari. Beliau niki termasuk salah satu aminut turath al-islami. Penanggung jawab napa nggih? Turath niku adalah kitab-kitab peninggalan dan warisan ulama-ulama Islam. Syekh Muhammad Zahid Al-Kautsari ini termasuk ulama yang kurang begitu populer. Akan tetapi karyanya luar biasa dikagumi oleh banyak orang. Sampai panjenenganipun Al-Imam Muhammad Abu Zahra tiang Mesir niku pernah mengatakan satu statement yang luar biasa bahwa Muhammad Zahid bin Hasan Al-Kautsari ini adalah ulama yang saat ini sudah wafat dan posisi keulamaannya belum ada yang menandingi hingga saat ini. Makanya kula benar-benar terpukau dengan beliau. Karena niki sing dawuh mboten kula tapi Imam Muhammad Abu Zahra. Karena beliau Muhammad Zahid bin Hasan Al-Kautsari ini termasuk ulama yang ketika beliau memberi muqaddimah, maringi prolog pada satu karya ulama. Jadi Imam Baihaqi enggak ada kitab, Imam Syafi'i enggak ada kitab, Imam Abul Ma'ali, Imamul Haramain Al-Juwaini enggak ada kitab. Itu tidak ada satu kitab pun ketika beliau memberi muqaddimah, memberi prolog, memberi syarah. Yang seandainya kitab itu sebelum diberi muqaddimah oleh beliau niku mboten nenten sing noleh, tidak ada yang mau baca. Tapi begitu diberi prolog oleh beliau niku kitabnya dadi laris, Pak. Ini fadilah yang luar biasa. Maka saya berharap kula niki dai hati niki nggih abah kula niki Gus Ali. Jadi saya berharap ingin seperti Syekh Muhammad bin Zahid Al-Kautsari itu agar apa? Agar mendapatkan fadilah itu muncul dari diri sendiri, bukan dari orang lain. Nah niki sengaja memang kula proklamirkan. Sengaja saya proklamirkan agar kita itu memiliki mahabbah kepada ilmu, mahabbah kepada Allah dan mahabbah kepada Rasulullah. Jadi niku luar biasa nih memberi prolog. Lah saat niki kadang-kadang kitab niku diparingi prolog, sing maringi prolog niku Profesor Limo. Tapi kitabnya gak payu-payu. Ini adalah sebuah fadilah yang luar biasa. Monggo kula niki kepingin untuk tafaulan, untuk tabarukan dengan beliau. Orang zaman dulu niku memiliki semangat yang luar biasa terhadap ilmu agama. Niki kula paringi contoh, dados kula niki tak cerita ulama-ulama mawon nggih. Panjenengan niki cek nggadah seneng kalih ulama nggih. Karena ulama itu zaman dulu itu benar-benar dihargai, bahkan seorang wali pun pasti akan mendahulukan ulama. Imam Abdul Hasan Ali Asyadzili niku nek kapan wonten sing tanglet tentang urusan keagamaan mesti dikengken sowan dateng Sultanul Ulama Izzuddin bin Abdus Salam. Dikengken tanglet riyen teng kene Izzuddin. Meskipun secara derajat kewalian Abdul Hasan Asyadzili niki gurune Sultanul Ulama Izzuddin bin Abdus Salam. Mangkane kula niki seneng nek kapan ningali ceritane para ulama. Termasuk ulama yang luar biasa. Yang disifati sebagai dzu abqariyatin faddah, yang mempunyai kecerdasan yang luar biasa. Itu beliau Al-Hafidz Az-Zahabi. Iki jenengan kula sedana. Ya napa orang-orang seperti ini sing kados dawuh Pak Nuh niku perlu dilestarikan agar terus produktif. Al-Hafidz Az-Zahabi niku termasuk salah satu ulama hidup pada sekitar abad ke-7 dan 8 Hijriah.
Al-Hafidz Adz-Dzahabi niki seumpama sampeyan takoni satu nama ulama, beliau akan hafal jenenge, kitabe, qabilahnya dari mana, gurunya wonten pinten mawon. Dan itu beliau hafal ulama mulai abad 1 Hijriah sampai 7 Hijriah. Ulama yang hidup selama kurun 700 tahun niku beliau hafal di luar kepala. Suatu ketika Al-Hafidz Adz-Dzahabi niki pernah mempunyai azm. Ngomong tengene santri-santri ini, "Cung, aku kepingin nulis tarojum, aku kepingin nulis sejarah ulama, sejarah para aulia, sejarah para solihin, salatin, mutakin, sedaya ape tak tulis." Tapi niku beliau pun mikir, iki kira-kira nek kapan tak dadekno dalam satu buku, niki akan menjadi 600 jilid. Akhirnya piyambake istighfar, astagfirullah. Ilmune nyukupi tapi umure mboten nyekapi. Pada suatu ketika Al-Hafidz Adz-Dzahabi niku nggadah guru sing jenenge Alamuddin Al-Birzali. Nggadah guru sing jenenge Alamuddin Al-Birzali. Pada saat itu Al-Hafidz Adz-Dzahabi ini masih kecil. Alamuddin Al-Birzali sedang mengimlakkan hadis. Beliau ada di sampingnya. Al-Hafidz Adz-Dzahabi niki nulis napa jenenge nulis hadis yang diimlakkan oleh gurunya, kemudian ditingali kalih gurune. Gurune sanjang, "Masya Allah, Cung, tulisanmu kok apik. Tulisanmu koyok wong-wong ahli hadis, koyok muhaddis." Dari omongan itu kemudian Al-Hafidz Adz-Dzahabi yang pada saat itu masih berumur belian itu terinspirasi, nek ngono aku saiki tak golek ilmu tentang hadis. Akhirnya muncul Al-Hafidz Adz-Dzahabi. Kula ningali kitab Syiaru A'lamin Nubala niku sampun selawi 23 jilid. Kula ningali kitab At-Tarikh Al-Kabir niku pun 33 jilid. Lah kula terus mikir, lah iki kira-kira sing ana nak otake iki umpama diperes terus dadi pirang jilid iki. Belum lagi kita melihat wonten Ibnu Jarir At-Tabari niki ulama yang sudah masyhur terkenal. Ibnu Jarir At-Tabari niku pernah suatu ketika ngomong nak santrine, "Cung, aku kepingin nulis tafsir. Sing kira-kira tulisan kitab tafsirku iki nek kapan ditulis iku dadi 30.000 lembar. Dadi 300.000 lembar. Niku kula bayangno paling koyok santri-santri sakniki. Mbah Yai, dadi 300.000 niki lak umure mboten nyekapi Mbah Yai. Coba jenengan ikhtisar. Ya wis nek kapan awakmu ora mampu nulis 30.000 warokoh, saiki tak ikhtisar dadi 3.000 warokoh. 3.000 lembar. Mantun ngoten Ibnu Jarir At-Tabari sanjang malih, "Ya apa ijek kuat ngaji nang aku apa ora?" Lah pripun Yai? Aku kepingin nulis kitab tentang tarojum, tentang sejarah Islam, tentang guru-gurune wong Islam. Dan niku nek kapan ditulis kinten-kinten butuh pinten lembar Yai? Kira-kira butuh 30.000 lembar padha karo tafsirku. Waduh, Mbah Yai nggih mboten kuat kula. Pada saat itu kemudian Ibnu Jarir At-Tabari dawuh, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qad matatil himam." Jadi beliau meratapi bahwa semangat untuk mencari ilmu, semangat untuk produktif itu sudah hilang sejak kira-kira 1200 tahun yang lalu. Nah, mungkin mantun ngeten kita ngaji alon-alon mawon nggih, ngaji alon-alon. Niki prolog sing kula sampekno bahwa ulama zaman dulu itu benar-benar menjadi pondasi agama yang kuat sehingga kita pada saat ini masih dapat menikmati ajaran agama Islam. Pun Kanjeng Nabi niku dawuh ngeten, "Khairul kalami ma qalla wa dalla." Saiti-itike omongan iku, saapi-apike omongan iku sing sekedhik tapi saged difahami. Mangkano kajian kula teng mriki akan saya ringkas menjadi 3 poin saja. Yang pertama adalah tentang napa jenenge perhatiane Gusti Allah
tenggene umat Muhammad niki kula ringkes mawon nggih. Yang kedua, di sela-sela itu kula kepingin ngomong, kula kepingin menyampaikan bahwa agama Islam itu adalah agama yang seimbang. Dan yang ketiga, kula kepingin ngomong melengkapi kajian-kajian bumi sholawat yang telah lalu. Kula pingin menjelaskan tentang sanad, bahwa sanad itu ada 3. Sanad itu ada 3. Yang sementara ini disampaikan kalih kiai-kiai niku lah, yang penting ada sanad. Lah kula pengin mensyarahi dan memberikan taklik terhadap apa itu yang dimaksud dengan sanad dan betapa pentingnya sanad. Insyaallah napa sing kula sampekno niki mboten sami lah. Pun kula pengin sanjang bahwa saat ini kita itu selalu diperhatikan oleh Allah Ta'ala. Jenengan perhatosaken. Agama Islam itu adalah agama jihad. Tapi saya memiliki makna jihad yang lain yang tidak dimaknai seperti makna sekelompok orang saat ini. Jenengan kula sudono nggih, jenengan kula sudono hebate wong biyen. Tahun 500 niku wong Islam digempur kalih Mongol. Wong Islam digempur kalih Mongol. Peradaban yang dibangun selama 500 tahun hancur dalam waktu 40 hari. Dan wong Islam selalu diintimidasi niku pun biasa. Makanya kula kalih sampeyan kudu dibenakno pikirane. Ini menista agama Islam. Kula pengen menegaskan bahwa zaman dulu ket biyen niku wong Islam sudah diintimidasi. Bahkan ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam masih ada di Madinah, niku pun diintimidasi. Dan perlakuan intimidasi ini tidak dilakukan napa jenenge ora metu tokok Madinah, tapi itu dialami oleh Rasulullah ada di Madinah. Monggo kita urut. Mulai perang Badar, perang Uhud, perang Khandaq, perang Khaybar dan beberapa peperangan yang lain. Semua terjadi di sekitar Madinah. Kemudian Rasulullah wafat, wong Islam ora terus nyantai-nyantai, tapi diintimidasi lagi oleh orang-orang Persia, diintimidasi lagi oleh orang-orang Romawi. Menang kali wong Persia, menang kali wong Romawi, orang Islam masih belum bisa santai. Beliau diintimidasi lagi oleh orang-orang Nasrani, sehingga pecahlah perang salib. Dan tidak berhenti di situ saja, pada saat ini kita masih terus mengalami intimidasi di berbagai belahan dunia yang lain. Tapi alhamdulillah, semua perlakuan terhadap orang Islam itu orang Islam tetap jaya. Populasinya orang Islam dengan berbagai macam intimidasi niki tidak berkurang sedikit pun. Padahal nek kapan kita tingali tenggene Amerika niku wonten suku Indian. Nggih napa mboten? Jenengan semerap nggih suku Indian yang ada di Amerika. Itu begitu imigran dari Britania Raya masuk ke Amerika, niku suku asli Amerika itu sekarang punah. Diintimidasi oleh imigran. Di Australia ada suku Aborigin, sekarang sudah hampir punah. Tapi nek kapan kula kali sampeyan ningali sejarah, wong Islam niku dioyak-oyak oleh musuh-musuh Islam, tapi alhamdulillah wong Islam mboten punah. Populasinya tidak berkurang sedikit pun. Bahkan jumlah penduduk dunia yang masuk Islam itu semakin banyak. Ini menunjukkan bahwa apa yang dijanjikan oleh Rasulullah zaman biyen niku masih berlangsung pada saat ini. Dan yang luar biasa, nalikane wong Islam niki digempur kalih Mongol sehingga peradaban itu habis. Perpustakaan itu buku-bukune dibuat tenggene lautan, entek. Apa yang terjadi? Mboten suwe, jarak 20 tahun. Niki jenengan bayang. Wong Indonesia niku dijajah Londo 350 tahun. Niki wong Islam dijajah kalih wong Mongol
sehingga peradabannya habis, kitab-kitabnya habis. Wong Islam kok seumpamane mboten wonten ulama dadi bodoh. Tapi apa yang terjadi? Sejarah mencatat kurang dari 20 tahun, 18 tahun sakmarine Mongol menggempur Baghdad. Niku raja-raja Mongol padha melbu Islam. Sehingga ada yang namanya Ahmad Tagudar, ada yang namanya Ahmad Barokah, ada yang namanya Timur Leng. Itu adalah kaisar-kaisar Mongol yang masuk Islam. Maka dari peristiwa niku terus kula maknani, kula sinau tenggene sejarah. Orang Mongolia, bangsa yang terkenal barbar, sing orang ngerti agama. Ditulis dalam catatan sejarah, dalam sehari orang Mongol itu bisa membunuh 1 juta. Padahal saat itu Islam itu menjadi imperium, menjadi kekaisaran. Yang memanjang dari India sampai Maroko. Al-Maghrib Al-Aqsa. Keranten pada saat itu benua Amerika durung ditemokno. Jadi wong Islam nyampe Maroko melihat sakulone Maroko niki pun laut lepas. Koyok-koyok wis akhir donya, mangkane disebut Al-Maghrib Al-Aqsa. Kurang saking 200 tahun niku wong-wong Mongol niku padha mlebu Islam sedaya. Manten-manten terus kula niki sinau, apa rahasiane wong-wong zaman biyen? Ternyata ada orang-orang seperti Al-Imam Syarafuddin Yahya An-Nawawi. Niki termasuk Imam Mujtahidul Madhab. Imam Nawawi niku hidup pada saat orang Islam digempur kali Mongol. Munggah kok cara sakniki, pada saat itu Imam Nawawi tasik enom. Munggah cara sakniki tiyang niku nek wong nom-noman sakniki kan dijak jihad. Wong-wong sakniki kan nom-noman niku kan dijak bela Islam gitu. Nyuwun sewu. Imam Nawawi pada saat itu memiliki satu pemikiran tersendiri. Aku nek kapan melok bela Islam. Nyuwun sewu ya. Aku nek kapan melok bela Islam padha karo kanca-kancaku, mungkin aku mati. Dan sejarah saya tidak dikenal. Akhirnya pada saat itu Imam Nawawi berpikir, bagaimana caranya psikologi umat Islam yang saat itu sudah mengalami istilah down. Down karena dia menjadi bangsa yang terjajah. Bagaimana ulama seperti Imam Nawawi itu melakukan satu serangan tapi tidak dengan menggunakan senjata pedang, tapi yang digunakan adalah dengan membuka pengajian. Akhirnya Imam Nawawi azam, wis nek ngono aku saiki tak membuka. Dalam satu hari beliau membuka 12 majelis ilmu. Hadis, nahwu, tafsir, usul, ilmu kalam dibuka sedaya kali Imam Nawawi. Sehingga Imam Suyuti niku ngitung karangane Imam Nawawi niku hampir 500. Yang dicetak niku baru beberapa saja. Imam Nawawi enggak ada kitab At-Tahqiq di dalam mazhab Syafi'i. Yang ini qaul yang disampaikan oleh Imam Nawawi di dalam kitab At-Tahqiq itu mengalahkan muktamadnya, itu mengalahkan apa yang ada di dalam Minhaj. Tapi mohon maaf, kitab Tahqiq saat ini itu manuskripnya tidak ditemukan sampai sekarang. Loh, jadi pada saat itu, pada saat orang Islam niku digempur Mongol, orang-orang yang memiliki kecerdasan intelektual pada saat itu mboten terus terpancing melok bela Islam mboten. Tapi yang dilakukan justru membuka majelis ilmu seluas-luasnya, sehingga 20 tahun mboten sampai kali 2 tahun, tepat pada tahun ke-18 pasca serangan Mongol niku raja-raja Mongol sudah sedikit demi sedikit ada yang mengenal tentang Islam. Oh, ternyata Islam itu koyok ini. Ternyata Islam itu seperti ini. Akhirnya wong sing ora tahu kenal agama malih dadi kenal agama. Ini yang kemudian dilanjutkan estafetnya oleh para ulama-ulama kita. Insya Allah kula kali panjenengan nek kapan tasik purun nguripi ilmu aman, Pak. Mboten enten perang. Kemudian ini yang menunjukkan bahwa wong Islam niku tasik diperhatekno kali Gusti Allah.
Jenengan kula paringi contoh malih. Jenengan kula paringi contoh. Jadi ngaji kula niki nggih ngeten niki jenengan kudu pasang napa jenenge pasang konsentrasi betul nggih. Kula paringi contoh malih. Wong Islam niku adalah umat yang saat ini masih memiliki kitab yang orisinil. Al-Qur'an niku saking orisinilnya tidak ada satu huruf pun yang terbuang. Mboten enten. Di dalam Al-Quran bukan hanya hurufnya saja, akan tetapi cara membacanya pun masih abadi. Ada yang namanya qiraah sab'ah, ada yang namanya qiraah asyroh dan lain sebagainya. Quran niku sudah pernah diterjemahkan ke dalam lebih dari 130 bahasa. Quran diterjemahkan lebih dari 130 bahasa. Diterjemahkan ke dalam bahasa Inggris mawon niku lebih dari 290 kali. Jadi Quran diterjemahkan ke dalam bahasa Inggris lebih dari 290 kali. Nah, sing ngapalno Quran niku Pak, sampeyan angen-angen. Wong Jawa apal Quran, wong Turki apal Quran, wong Inggris apal Quran, wong Amerika apal Quran. Ala mukhtalafi lughatihim sedaya apal Quran. Sing kula angen-angen kok gak ono wong Indonesia sing apal terjemah Quran. Nih, ngapunten ya. Padahal wong Indonesia niku bahasane napa? Indonesia. Tapi kula tantang. Ayo wong Indonesia saiki tak kongkon ngapalno terjemah Quran. Harusnya itu kalau dipikir secara nalar, karena itu bahasanya sendiri justru lebih mudah. Tapi kena napa wong Indonesia niku kok luwih gampang ngapalno Quran dalam bahasa Arab ketimbang ngapalno Quran dalam bahasa Indonesia. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Niki kira-kira penggaweane Kanjeng Nabi napa penggaweane Gusti Allah? Gusti Allah. Jadi jenengan niku tasik diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa taala sampai saniki. Jenengan kula paringi contoh malih. Kula enggak ada contoh kata. Dalam salah satu khutbahnya Rasulullah niku nate dawuh ngeten. Ngeten dawuh. Wonten sing ngarani niki terjadi pada haji wada, ada yang mengatakan setelah pulang dari haji wada. Niku Kanjeng Nabi dawuh ngeten. Taraktu fikum amroini ma in tamassaktum bihi malan tadillu abada. Nggih. Riwayate nomor setunggal wonten Kitabullah wa itratu ahli baiti. Niki riwayat pertama. Kemudian Imam Malik di dalam kitab Al-Muwatta'nya meriwayatkan Kitabullah wa sunnati rasulih. Nek guru-guru kula niku lebih memilih untuk mentarjih lebih kuat riwayat yang mengatakan wa itratu ahli baiti. Jadi Kanjeng Nabi ninggal perkara loro, siji Quran, sing nomor loro keluargane. Yang dua ini kalau kita cekeli, Quran kita cekeli, ahlul bait kita cekeli. Nyekeli ahlul bait niku berarti mawaddah, dengan mencintai terhadap ahlul bait. Sampeyan nek kapan cinta kepada ahlul bait, mboten bakal cinta nggih, mboten bakal tersesat. Mangkano sampeyan delok wong-wong sing tersesat nang Indonesia niki nyuwun sewu secara akidah nggih. Urusan mlebu swarga niku Gusti Allah. Urusan mlebu swarga niku Gusti Allah. Saged mawon wong Mu'tazilah kalih Gusti Allah dilebokno swarga saged mawon. Wong Ahlus Sunnah dilebokno swarga saged mawon gitu karena napa jenenge karena surga niku mboten urusan Sunni napa Mu'tazilah mboten. Lah terus lapo awak dhewe kok dadi wong Ahlus Sunnah, awak dhewe dadi wong Ahlus Sunnah niku maknane kita memiliki satu pemahaman yang benar tentang agama Islam. Nyuwun sewu Yai, kula tak cerita sekedhik. Ulama yang paling berhasil. Nah niki mugi-mugi menjadi inspirasi orang napa jenenge kita kaum Nahdien. Karena kita itu wonten napa jenenge wonten Yai Marzuki, ada Nahdlatul Ulama. Ulama niku jamake lafat alimun. Jeneng kula niku alimun, mboten alimun nggih. Ada bedanya.
Alimun itu apa? Alimun itu oleh Ibnul Athir diterjemahkan sebagai man lahu makanatun fil ilmi, orang yang memiliki kadar penguasaan yang tinggi terhadap ilmu. Jadi wong diceluk ulama niku mboten sembarangan, Pak. Lahu makanatun aliyatun fil ilmi niku ta'rif Ibnul Athir. Sepanjang sejarah kula ningali ulama yang berhasil memberantas akidah bid'ah niku namung Abul Hasan Al-Asy'ari. Di mana pada saat itu Mu'tazilah niku menjadi ideologi resmi negara. Ngapunten, ini sebagian orang ada yang tidak sepakat bahwa negara mempunyai ideologi. Niku urusan lintu. Tapi ulama yang paling berhasil memberangus ahlu bid'ah itu Abul Hasan Al-Asy'ari. Kenapa kok kula arani berhasil? Karena pada saat itu Mu'tazilah niku menjadi ideologi resmi negara. Al-Ma'mun niku selalu mendengung-dengungkan pendapat-pendapat i'tizal, pendapat Mu'tazilah. Tapi sekarang kitabnya orang Mu'tazilah satu pun tidak kita temukan. Dan niku termasuk jasane Imam Asy'ari. Kuncinya apa? Sederhana ternyata Imam Asy'ari memberangus orang Mu'tazilah itu. Karena orang Mu'tazilah biyen niku dibid'ahkan oleh Imam Asy'ari. Jadi wong Mu'tazilah biyen niku nek kapan petuk kali Imam Asy'ari dan santri-santri ne wedi. Mergo dawuh akhrajahu ngangge hak. Akhrajahu ala maftaraqit turuk. Pasti dipojokkan ke napa jenenge ke pinggir-pinggir jalan oleh orang-orang santri ini Imam Abul Hasan Al-Asy'ari. Nah, problem kita saat ini wong NU selalu dituduh bid'ah sedangkan kita tidak pernah membid'ahkan orang yang bid'ah. Nah niki. Padahal kalau tingali tenggene risalah Ahlus Sunnah wal Jamaah niku Mbah Hasyim selalu dengan lantang mengatakan orang yang tidak mengikuti akidah ini mereka adalah ashabul bid'ah. Lah sakniki kuwalik awak dhewe sing dibid'ahno. Mongko kula usul yai NU niku nggih kedah wani sing gak gelem maulid, gak gelem tahlilan niku kudu dituduh bid'ah. Cek menang kados sinten? Kados Imam Asy'ari. Zaman biyen niku sampai wong Mu'tazilah, tiang Mu'tazilah niku nek kapan petuk kali santri ini mawon wedi. Sehingga suatu ketika di majelis Mu'tazilah Imam Asy'ari pengen masuk tidak diizinkan. Imam Asy'ari gak kelangan akal. Ngongkon santri ini wedok sing dikengken. Nduk coba kowe melok majelise wong Mu'tazilah. Engko nek kapan kon diterangno ngene, takonono ngene, nek dijawab ngene, bantahan ngene. Akhirnya dilampahi. SOP arahan dari Imam Abul Hasan Al-Asy'ari dilampahi. Barang ngoten mlebu teng majelise bantah-bantahan dawuhe wong Mu'tazilah ngomong asyummu raihatal Asy'ari fi hadzal majlis. Aku koyok-koyok kambu. Saya seperti mencium ada aromanya Asy'ari dalam majelis ini. Saking napa saking wedine wong Mu'tazilah niku. Niku makane kita niki nggih kudu nderek Mbah Hasyim. Mbah Hasyim niku berani. Nah ngapunten kula kali panjenengan sakniki dadi objek mboten dadi penyerang. Mangkano dibuli terus. Pun. Balik malih. Dawuh Kanjeng Nabi yang ditinggalkan oleh Rasulullah adalah dua hal. Kitabullah dan itratu ahli baiti. Kula seneng kalih riwayat yang mengatakan wa itratu ahli baiti. Dan kalau kita melihat di dalam sejarah Kanjeng Nabi niku sugeng hidup. Kanjeng Nabi niku hidup nggadah putra, sedaya putrane niku 90% meninggal dunia wafat pada saat Rasulullah tasih hidup. Wonten Sayyid Abdullah, wonten Sayyid Thahir, wonten Sayyid Ibrahim. Sedaya Rasulullah sendiri yang menguburkan. Wonten Sayyidah Ruqayyah, wonten Sayyidah Zainab, wonten Sayyidah Ummi Kulthum. Sedaya pada saat Rasulullah masih hidup. Paham maksud kula kali sambungan hadis niku. Padahal Kanjeng Nabi dawuh sing tak tinggalno iku keturunanku.
Tapi Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan keturunannya Rasulullah niku meninggal dunia 90% pada saat Rasulullah masih hidup. Ya napa niki hubungannya kali hadis ini? Satu-satunya ahlul bait yang ditinggalkan oleh Rasulullah niku namung Sayyidah Fatimah. Itu pun Sayyidah Fatimah meninggal 6 bulan setelah kewafatannya Rasulullah. Entek. Padahal Rasulullah dawuh wa itratu ahli baiti. Rasulullah enggak ada putu Hasan kali Husain. Sayyidina Hasan meninggal dunia diracun. Sayyidina Husain meninggal dunia di Karbala. Telas. Sayyidina Husain diintimidasi habis-habisan oleh penguasa pada saat itu sehingga sedoyo anak turunan iki telas karek ninggal loro. Sayyidina Ali Zainal Abidin keturunan Sayyid Husain dan Sayyidina Hasan Al-Muthanna dari keturunan Sayyidina Hasan. Namun karek loro. Ternyata nopo? Dari 2 keturunan Rasulullah inilah mek garek loro nang donya pada saat itu, 2 atau 3. Allah Subhanahu wa taala ngetokno bahwa apa sing didhawuhna kalih Kanjeng Nabi ninggal perkara loro kitabullah kalih ahlul bait. Ternyata saat ini para sahadat al-alawiyin baik dari keturunan Sayyidina Hasan maupun dari Sayyidina Husain itu memenuhi jagat alam dunia nih. Ternyata memang betul apa yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui lisannya. Kula kali panjenengan ditinggali 2 hal. Yang pertama adalah kitabullah wa itratu ahli baiti. Jadi kula niku seneng kali hadis niki kene apa karena hadis ini itu menampakkan bener-bener janjine Gusti Allah niku ketok. Setelah melalui drama-drama niku wong nggih putrane Kanjeng Nabi sedaya hingga tinggal 2. Tapi dari 2 keturunan itu Rasulullah itu Allah Subhanahu wa taala melanggengkan keturunan Rasulullah hingga saat ini. Makanya kula seneng kali hadis ini. Nah, orang Islam itu dikengken seimbang, Pak. Wong Islam niku dikengken napa? Dikengken seimbang. Seimbang antara perkara duniawi dengan seimbang perkara ukhrawi. Keseimbangan itu disampaikan oleh Rasulullah di dalam hadis. Niki jenengan perhatosaken niki. Kanjeng Nabi niku dawuh, wong iku ora bakal dadi fakir selagine isek gelem ajeg maca Waqiah setiap malam. Nah niki sampean sing dagang-dagangane repot niki tak paringi wiritan ijazah langsung saking Rasulullah. Maca Waqiah setiap malam. Allah Ta'ala niku dawuh wong nek kapan kepingin duwike akeh niku dikongkon ngakeh-ngakehno maca istighfar. Gusti Allah dawuh wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffar yursilis samaa 'alaikum midrara diparingi udan. Wa yumdidukum bi amwal sampeyan dikai dhuwit niki soreh Gusti Allah dawuh. Jenengan pun kula terangno nek kapan Gusti Allah ora bakal nulayani janjine. Gusti Allah dawuh jenengan buktekno. Wa yumdidukum bi amwal. Wong wedok nek kapan gak duwe anak kongkon ngakeh-ngakehno maca istighfar. Insyaallah kandungane niku ora suwe duwe anak. Mergo Allah Taala dawuh wa yumdidukum bi amwalin wa banina. Nah, jenengan nek kapan tandurane kepengin enak yo ngakeh-ngakehno maca istighfar. Padahal wong nek kapan maca istighfar, artine istighfar niku njaluk sepuro napa njaluk dhuwit? Sampeyan maca istighfar niku njaluk sepuro teng Gusti Allah napa njaluk dhuwit? Njaluk sepuro, gitu. Kongkon njaluk sepuro ben dosa-dosane niki disepuro kali Gusti Allah. Tapi Gusti Allah sendiri mengajarkan nek maca istighfar, maca Quran jangan berhenti hanya mencari thawab-thawab ukhrawi saja, tapi sempurnakan juga dengan thawab-thawab dunyawi. Makanya Gusti Allah dawuh wa yumdidukum bi amwal.
Ini yang kemudian dikatakan bahwa Islam itu ajaran yang sangat-sangat seimbang. Di dalam hadis lintu Rasulullah niku dawuh, "Man amsakalan ala nafsihi amsa maghfuran lahu." Sampeyan niku nek kapan mari mergawe, Pak, kesel. Sampeyan mari mergawe iku arep-arep duwe apa arep-arep disepuro dosane? Ayo tak takoni sampeyan. Sampeyan mari mergawe iku arep-arep digaji. Napa di dada mawon terus diparingi maghfirah kalih pangeran? Yang mergawe niku mesti golek digaji. Sampeyan takono Pak Bupati niku wonten Pak Bupati. Tiang niku nek kapan mari mergawe niku mesti arep-arep napa? Digaji. Tapi Kanjeng Nabi mengajarkan, awakmu nek kapan wis pegel mari mergawe, sing mbok lakoni iku penggawean halal, ojo mandek arep-arep gaji tok. Itu berarti kita telah menyempitkan fadlnya Allah Ta'ala. Tapi Kanjeng Nabi mengajarkan kepada kita, wong mari mergawe, di samping arep-arep oleh gaji, sampean dikongkon arep-arep dosane disepuro. Man amsakan lan ala nafsi, barang siapa yang masuk sore dalam keadaan awake wis payah golek rezeki sing halal, amsa maghfuran lahu, maka dia dosanya dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Cuma memang tenggene Quran itu tidak disebutkan kula kali sampean dikongkon sregep mergawe. Wonten ayat-ayatnya tapi mboten kathah. Sing kathah niku ayat zuhud. Suatu ketika Aisyah niku pernah ditanya kali santrine, Sayyidah Aisyah, apa nabi-nabi iku ora tau mergawe? Kok Gusti Allah niki ngulang zuhud? Dijawab kali Aisyah, yo gak, jenenge Kanjeng Nabi yo mergawe. Nabi Dawud niku tidak akan makan kecuali min kasbiyadihi. Cuma ngeten niki mboten diterangkan vulgar oleh Al-Qur'an. Kene apa? Wong sing ora patek diterangno wae sampean wis sregep apa maneh diterang? Oh, tambah gak sembayang sampean. Padha kali ngeten. Khomer niku khomer kalih kencing. Khomer kalih kencing kula tanglet luwih bahaya ndi ngombe khomer kalih ngombe uyuh. Kowe bayang ngombe uyuh. Wong khamr niku disebut kali Allah Ta'ala rizqon hasanah. Terdapat rezeki yang bagus di sana, tapi diharamkan oleh Allah. Saking gedhinge Gusti Allah kali khamr sampai wong sing ngombe khamr niku kudu dicambuk sebanyak 40 kali. Tapi kena napa wong ngombe uyuh niki kok mboten dicambuk? Oleh Mas yo gak diharamno niku sapa wong sing gelem ngombe uyuh niku? Enten napa? Padha. Gusti Allah niku mboten patek nerangno tenggene Quran tentang donya, tapi diajarkan keseimbangan. Tapi untuk urusan duniawi niki tidak diajarkan secara vulgar. Kene apa gak usah digoleki sampean pun kepingin. Sing bangsa akhirat niki lho. Nek seumpamane tidak dimotivasi ya ditinggal. Nek umpama mboten dimotivasi maka kita akan ditinggal. Maka Islam niku benar-benar sempurna. Sampai istighfar mawon niku ana loro. Istighfar niku nek kapan kita ningali sejarah Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku istighfar dari dua hal. Siji, nggih, istighfare wong niku wong Islam niku siji ana istighfar mergo dheke meratapi dosa, kakean dosa. Moko dheke istighfar. Ana maceme istighfar mergo kepareken karo Gusti Allah. Wonten modele istighfar niku karena terlalu dekat dengan Allah. Lha niki gharib niki, aneh niki. Wong terlalu parek karo Gusti Allah kok istighfar. Dan itu nyata dilakukan oleh Rasulullah. Kanjeng Nabi niku dawuh innahu la yughanu ala qalbi. Sesungguhnya di dalam hatiku ini terdapat mendung. Wa inni la astaghfirullah fil yaumi 70 marrah wa fi riwayatin 100 marrah. Karena di dalam hatiku ini tertutupi mendung, sumpek, maka saya setiap hari niku enggak ada wiritan. Napa wiritane Kanjeng Nabi maca istighfar. Riwayat siji ngarani 70, riwayat loro ngarani 100. Maca hadis niki panjenenganipun Al-Imam Abdul Hasan Ali Asyadzili niku muskil. Seorang rasul
Wong sing paling mulya, sayyidul anbiya wal mursalin, safwatullahi alal khalqi. Kok atine ijek sumpah. Diangen-angen mboten nemono jawabane. Niki kula yakin durung ana sing tau nerangno iki. Akhirnya beliau pada suatu malam beliau diimpeni kali Kanjeng Nabi. Kepanggih kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh ngeten. Kanjeng Nabi niki kula sing seneng niki. Dadi niki tafsir Isyari niki, tafsir Isyari. Kanjeng Nabi dawuh ngeten. Innahu ghainul anwar wa laisa ghainul aghyar. Ya Ali, innahu ghainul anwar la ghainul aghyar. Ali sing dadekno sumpek nang jero atiku iku mergo atiku ditutupi cahayane Gusti Allah. Saya saking dekatnya dengan Allah Ta'ala sampai aku iki gak iso ndelok. Kenek napa kok saged ngoten? Mergo Kanjeng Nabi niku duwe pintu loro. Satu pintu yang digunakan untuk madhep datang Allah Ta'ala. Yang kedua, Kanjeng Nabi niku memiliki pintu yang digunakan untuk madhep datang makhluke. Karena Rasul Muhammad itu sebagai Rasul. Rasul niku tugase ngramut menungso. Lu saking pareke datang Allah Ta'ala, saking banyaknya nur dalam hatinya, Rasulullah sampai dhek niku mboten kuat, mboten kuwasa untuk madhep teng makhluk niku mboten kepingin. Saking nikmati. Parek kali Gusti Allah. Lah kula kali sampean durung tau ngrasakno, mangkane diceritani ngeten niki kok mosok Gus. Ono wong sing iso nikmati ngoten iki. Di dalam salah satu napa jenenge? Dalam salah satu syarah Rotibul Haddad niku enten ucapan ngeten. Nang donya niki wonten swarga. Yang barang siapa orang itu sudah pernah masuk ke dalam surga dunia, dhek pun mboten kepikiran pengen mlebu swarga akhirat. Jadi saking enake. Lungguh nak nggone kursi surga donya niku. Mungkin ngalah-ngalahi kursine DPR kali bupati niku. Sehingga dhek pun mboten kepikiran kepengin mlebu nak swarga akhirat. Napa? Swarga zikir dateng Gusti Allah. Makanya sering ulama-ulama niku wonten sing tanglet. Kira-kira nak njero swarga niku ana sembayang enggak? Aku nek gak ana salat gak iso nikmati. Lha niku kula gandeng kali ucapane wali niku ternyata nang njero donya niki ada surga yang ketika orang itu sudah masuk dalam surga ini dia sudah tidak kepikiran untuk masuk ke dalam surga akhirat. Apa itu? Surga zikir dan takarrub kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya sampean takarrub cek iso ngrasakno ladzatul iman. Dan ini yang dialami oleh Rasulullah. Saking padange cahaya yang ada dalam hati Rasul sampai piyambake mboten kuwasa, gak kuat aku dikongkon kumpul kali menungso. Akhirnya Rasulullah sadar, oh iya, bagaimanapun juga saya tidak boleh terlalu melangit, tapi saya juga harus membumi. Harus seimbang. Harus seimbang. Mangkano Rasulullah niku selalu beristighfar supaya napa? Nur yang ada di dalam hatinya ini berkurang sehingga dhek niku saged madhep dateng ummati. Innahu la yughanu ala qalbi wa inni la astaghfirullah fil yaumi 70 wa fi riwayatin mi'ata marrah. Niki para rawuh yang luar biasa. Sehingga kula kali sampean dadi wong Islam niku nggih kudu seimbang. Pun mergo niki acarane haul niki pun pinten niki pun meh sak jam niki. Abah niku sanjang wis kon ngaji ya santai wae. Tapi kula niku kelingan antara pembicara dengan pendengar itu masih lebih sulit menjadi pendengar yang baik daripada menjadi pembicara yang baik. Sampe nek kapan kulino ngrungokno ngajine Abah niku mesti wonten wiritan niku. Nggih napa mboten? Jadi kula kuwatir, mungkin kula kadung enak ngomong tapi sampean wis gak enak ngrungokno. Pun niki pun meh 1 jam niki ajenge kula tutup kali tentang ilmu. Sanad niku wonten 3, Pak. Ada sanadur riwayah. Yang kedua ada sanadud dirayah, yang ketiga ada sanadud tazkiyah. Nah niki.
Napa kula baleni nggih, cek jenengan paham. Satu ada sanadur riwayah. Yang kedua ada sanadud dirayah, yang ketiga ada sanadud tazkiyah. Kesimpulan tentang ilmu ini niku kenapa demikian? Mengapa demikian? Mergo ngeten. Ilmu itu terkomposisi dari 3 hal. Jadi komposisi ilmu niku wonten 3. Yang mana kalau 3 komposisi ilmu ini terpenuhi, maka orang itu benar-benar disebut orang yang alim. Ahlan wa sahlan, monggo Yai. Monggo pinarak. Kula lanjut malih nggih. Monggo Yai Hilmi Faisal, pengurus PBNU. Monggo Yai. Monggo pinarak. Monggo Yai Marzuki kersane. Monggo pinarak. Kula lanjut malih nggih. Jadi sing diarani ilmu itu harus terdiri dari 3 hal. Nek kapan 3 perkara niki mboten enten, ilmu itu akan berubah menjadi kebodohan. 1, tiyang golek ngilmu niku kudu ngerti masadir, garis miring referensi. Kula kali sampean kudu ngerti referensi. Yang mana menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah referensi itu ada 4. Setunggal Quran, nomor kali hadis, nomor 3 ijma, nomor sekawan qiyas. Niki pun mboten niki muttafaq baina arbaati madzhab. 4 mazhab niku sepakat niki. Kemudian nanti turunan-turunannya itu mereka berbeda pendapat. Kados Imam Syafi'i itu tidak setuju dengan epistemologi ihsan. Kemudian Imam Hanafi ini memakai epistemologi ihsan. Kemudian Imam Malik menggunakan epistemologi dalam beristimbat menggunakan napa jenenge riwayatu ahlil Madinah niki beda-beda. Tapi ada 4 napa jenenge common atau ada 4 yang disepakati Quran, sunnah, ijma kali qiyas, dan ini menjadi masadir. Sampean kudu oleh iki. Harus mendapatkan dan memiliki 4 masadirul ilmu ini. Saking konsentrasi nih orang Islam dengan masadir atau referensi ilmu, sampai ulama-ulama zaman biyen niku nggetu nulis aku biyen tahu ngaji nang sapa. Niki dalam rangka menjaga masadirul ilmi. Njaga napa? Njaga referensi ilmu. Sehingga ada yang namanya riwayat. Hadis ini saya dapatkan dari fulan bin fulan bin fulan bin fulan sampai Rasulullah. Ini namanya sanadur riwayah. Niki jenenge sanadur riwayah. Sehingga ulama masyariqah, nek kapan kita ningali tenggene ilmu hadis, niki perlu kula kenalkan ben jenengan niki paham mergo wong Islam. Sampai ulama masyariqah niku nulis sanad-sanad mereka dan sanadnya disebut sabat. Jadi nek kapan jenengan maca wonten sabatul masyayikh niku berarti ulama yang menggunakan istilah sabatul masyayikh niku berarti ulama masyariqah. Ulama maghribah niku ndamel istilah tarajum. Tarajumul masyayikh niku tarajumul masyayikh niku berarti biografi. Aku biyen niku oleh hadis an ini an fulan. Kemudian ada ulama-ulama Andalus Spanyol. Eropa niku nggih nulis masadir. Nulis referensi disebut baromij atau barnamij. Jadi ono 3 istilah dalam mengungkapkan sanad riwayah. Ada 3 istilah dalam mengungkapkan masadir. Yang pertama sabat menurut ulama maghribah masyariqah, kemudian tarajum menurut ulama maghribah, dan baromij menurut ulama Andalus wa ma ila dzalik. Akan tetapi tiang apal hadis mawon belum disebut alim. Dereng. Tapi wong apal hadis, apal Quran itu durung iso diarani wong alim, Pak. Harus ada komponen yang kedua.
Apa itu komponen yang kedua? Sanadud diroyah. Orang yang hafal hadis, orang yang hafal Al-Quran itu kudu ngerti cara memahami Quran dan cara memahami hadis. Mula mboten saged tiyang niku apal Quran mari ngono ngaku dadi wong alim. Mboten saged tiyang niku ngaku apal 2000 hadis mantun ngoten disebut alim. Mboten saged. Kula niku nggak ada guru teng kene Hadramaut. Guru kula niku buka pesantren. Sing pesantren niku kula tangleti, Syekh niku saking akrabe kula kali beliau. Tak takoni, Syekh, programmu apa pondok? Programe jenengan napa kali pondoke sampean? Kula ditantang. Santrimu gawa nen rene 2 tahun apal 2000 hadis. Terus kula debat. Banyak sering kula debat kali guru kula niki. Bahkan kitab-kitab niku sering kula kritik. Manten-manten terus kula tangleti, Syekh, wong nek apal hadis tok gak iso ngalim. Oh tenang, engko tak kei carane hujah. Carane paham hadis niki. Ini baru saya sepakat saya. Jadi orang itu tidak cukup hanya mengandalkan sanadur riwayah, riwayate kata, apal hadise kata, tapi orang itu harus tahu juga metodologi, harus mengerti manhaj, cara memahami apa? Al-Qur'an dan hadis. Karena orang paham Quran dan hadis saja belum bisa disebut alim. Dalile napa? Kanjeng Nabi niku nate dawuh ngeten. Tengene para sahabat. Khudzul ilma qabla an yadhhab. Sahabat-sahabat, ngajiyo ilmu sadurunge ilmu iku ilang. Khudzul ilma qabla an yadhhab. Wah, akhirnya para sahabat niku protes. Kanjeng Nabi, wa kaifa yadhhabul ilmu wa fina kitabullah. Bagaimana bisa ilmu itu hilang Rasul sedangkan kita mempunyai Al-Qur'an. Diseneni sahabat sing ngomong niki wau kali Kanjeng Nabi niki hadise saged njenengan cek teng Sunan Ad-Darimi. Diseneni. Faghadibar Rasul wala yughdibuhullah. Kanjeng Nabi marah betul. Mantun ngoten Kanjeng Nabi dawuh. Ala qad dhallat banu Israil wa fihim at-Taurat wal Injil. Deloken, coba kamu lihat. Bani Israel itu betapa mereka menjadi orang-orang yang tersesat. Padahal mereka ada kitab Taurat dan kitab Injil. Ala inna dhahabal ilmi an yadhhaba hamalatuhu. Sesungguhnya hilangnya ilmu dengan hilangnya para ulama-ulama yang bisa mengerti tentang metodologi memahami ilmu. Mangkano kula ningali pondok-pondok pesantren, wonten pondok Bumi Sholawat, pondok Lirboyo, pondok Ploso, Sidogiri. Itu saya memaknai pondok-pondok tersebut sebagai cagak-cagake wong Islam. Niki nek pondok pesantren niki pun telas, ilmu niku ilang. Karena manusia itu tidak bisa mendapatkan hidayah namun ngandalke Quran kali hadis. Niki Rasulullah sing dawuh. Tidak bisa orang itu bisa menjadi alim hanya mengandalkan Quran dan hadis saja. Tapi orang itu butuh terhadap metode. Yang mana metode itu dipegang oleh para ulama. Karena hadzal ilmu kariman fi qulubir rijal. Fantaqala ilal kutub. Wa ma yazal wa ma zala miftahuhu bi aidihim. Sesungguhnya ilmu-ilmu itu ada dalam hatinya para ulama kemudian pindah kepada kitab. Tapi kuncine kitab niku tetap wonten tenggene para ulama. Artinya kita tidak bisa memahami kalau tidak ada satu metodologi. Maka itu penting yang namanya sanadud dirayah. Maka kita melihat wonten ulama-ulama kados Imam Nawawi yang beristimbat memaknani Quran kali hadis cara Syafi'i. Wonten Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani maknani hadis cara Imam Hanafi dan lain sebagainya dan lain
sebagainya. Kita butuh yang namanya metodologi. Yang ketiga, kalau pengen cerita. Kalau kita hanya mengandalkan Al-Quran saja, nanti kita itu fatal. Dan kita akan mengalami yang namanya al-karithah al-ilmiyah. Atau yang disebut dengan bencana ilmu. Niki kula paringi contoh nggih, kula paringi contoh. Sakniki niku yai nyuwun sewu, ngapunten. Tiang-tiang niku kathah yang membuat kitab. Sohihu sohih Muslim, ngoten ya nggih. Dhaifu sohih Muslim. Manten ngoten wonten kula nate membaca satu kitab yang itu tentu dikarang oleh orang-orang itu nggih. Tidak perlu saya sebutkan karena itu resistensinya sangat tinggi sekali. Sunan At-Tirmidzi niku wonten ngeten. Wonten kitab yang niki Al-Albani napa sinten niki saya masih ingat itu ada yang bikin kitab Shahihu Jami' Tirmidzi, Dhaifu Jami' Tirmidzi. Jadi Sunan At-Tirmidzi niku diperes iki sing sahih, iki sing dhaif. Niki nek kapan wong awam sing maca koyok-koyok sing nulis kitab sahihnya Sunan Tirmidzi dan yang nulis kitab dhaifnya Sunan Tirmidzi iki koyok-koyok wong ahli hadis. Padahal niku nyuwun sewu tanpa mengurangi rasa hormat. Niku orang yang tidak tahu ilmu hadis sama sekali. Kenek nopo? Saya menilai dari satu hal. Imam At-Tirmidzi niku ngarang kitab jenenge Sunan At-Tirmidzi, jenenge dawa. Jenengan kula sudono. Kita saat ini itu sering mendengar kitab Imam Tirmidzi niku napa Sunan At-Tirmidzi. Padahal niku jenenge dawa. Imam Tirmidzi niku jenengi kitabe ngeten. Al-Jami' Al-Mukhtasar Minas Sunan. Niki namanya. Sehingga ada ulama muasir yang mengatakan nama kitabnya itu Jami' Tirmidzi, ada yang mengatakan Sunan At-Tirmidzi. Tapi jeneng asline niku ngeten. Al-Jami' Al-Mukhtasar Minas Sunan an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ma'rifatus sahihi wal ma'lul wa ma alaihil amal. Kayak ngapalno jenenge mawon pun dawane ngoten nggih. Kula baleni sampeyan cek semer. Jadi jenenge kitab Sunan At-Tirmidzi niku Al-Jami' Al-Mukhtasar Minas Sunan an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ma'rifatus sahihi wal ma'lul wa ma alaihil amal. Nek diterjemahno kaya ngene. Kitab ini adalah kitab yang mengumpulkan tentang sunnah-sunnah Rasul yang diringkas dan untuk mendeteksi mana hadis yang sahih dan mana hadis yang dhaif. Tapi tidak berhenti di situ Imam Tirmidzi, diterusno wa ma alaihil amal. Dan di antara hadis yang sahih dan dhaif mana yang diamalkan oleh ulama. Oleh sebab itu Imam Tirmidzi sak mantune ngarang kitab Jami' niki kemudian beliau nulis kitab Ilal. Wonten Ilalut Tirmidzi. Jadi maksudnya Imam Tirmidzi di dalam kitab Sunan itu, Sunan At-Tirmidzi atau Jami' Tirmidzi itu ingin menjelaskan hadis dhaif dan sahih dan mana yang diamalkan oleh ulama. Karena tidak semua hadis sahih diamalkan dan tidak semua hadis dhaif ditinggal. Sampai tak paringi contoh. Ada hadis satu diriwayatkan oleh Imam Muslim. Sapa wong sing gak kenal kali Imam Muslim. Luar biasa di dalam menulis hadis. Kitabnya Imam Muslim itu terstruktur dengan baik. Imam Muslim meriwayatkan hadis tentang menjamak sholat. Di dalam kitabnya Imam Muslim itu meriwayatkan satu hadis dari Ibnu Abbas bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu pernah menjamak sholat zuhur, asar, maghrib, isya tanpa uzur. Tanpa uzur. Niku hadisnya sahih martabatil ula. Sahih martabatil ula. Mantun-mantun Imam At-Tirmidzi niki meriwayatkan satu hadis yang hadisnya ini dhaif di dalam kitab Jami' Mukhtasar niki mau. Yang isi hadis itu bahwa Rasulullah itu menjamak salat maghrib, salat zuhur dengan asar dan salat maghrib dengan isya. Kemudian Rasulullah dawuh menjama'a
bainas sholataini bila udhrin faqad ba'a bi sakhatin minallah. Al hadits au kama qol nggih, matane kula pun rodok-rodok lali. Intine ngeten, sapa wonge sing jamak salat tanpa ada uzur berarti dhek niku memposisikan dirinya untuk mendapatkan azab dari Gusti Allah. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi niki sangat dhaif, bahkan ulama niku ngarani hampir maudhu. Karena ada satu rawinya yang sangat dhaif sekali. Niki pun hampir maudhu, dikatakan hampir maudhu. Tapi Imam At-Tirmidzi di dalam hadisnya, di dalam kitab itu mengatakan akan tetapi yang diamalkan oleh ulama adalah hadis yang dhaif ini. Sedangkan ulama sepakat untuk tidak mengamalkan hadis yang sahih. Niki pentingnya kula kali panjenengan kudu ngerti sanadud diraya. Bagaimana kita memahami satu hadis teks dalam Al-Qur'an dan Al-Hadis itu kita wariskan pemahamannya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pun sing terakhir niki pun lama sekali. Yang terakhir adalah sanadut tazkiyah. Kula kali panjenengan nek kapan golek guru niku kudu guru sing gak trimo pinter dan tidak trimo apalane kuat, tapi kula kali sampean kudu golek guru yang mempunyai khasyah kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah apabila 3 sanad ini sudah kita penuhi, sanadul riwayah, sanadul dirayah, sanadul tazkiyah, maka kita akan diselamatkan dari bencana ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala. Kula kinten nyuwun ngapunten nggih, sing kula sampaikan niki mungkin rodok gharib nggih kangge panjenengan, tapi semoga memang kita harus terbiasa dengan dengan kajian-kajian seperti ini supaya ilmu niku urip malih. Kintene cekap semanten ingkang saged kula sampaikan. Kula nyuwun ngapunten dhateng para kiai. Nyuwun ngapunten sanget nggih. Cekap semanten wonten kirang langkunge anggen kula matur nyuwun agung pangapunten ingkang kathah. Hadanallahu wa iyyakum ila siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Disampaikan untuk doa diawali dari rezeki mustamar. Monggo ya. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatik kama nawwartal arda binuri syamsika wa qamarika ya arhamar rahimin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa ardina wardu anna wa athirna wa la tu'thir alaina. Allahumma innana du'afa faqawwina wa innana adilla fa'a'izzana wa innana fuqara farzuqna. Allahumma rzuqna rizqan jadidan wasi'an katsiran halalan tayyiban mubarakan fih. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين وفتوح العارفين يا أرحم الراحمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أعطنا حبك وحب من أحبك وحب من يقربنا حبه إلى حبك. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد وقرة عين لا تنقطع ومرافقة نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنان الخلد. اللهم اهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وزواجنا وأولادنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واجعلنا شاكرين لنعمتك مثنين بها عليك قابلين لها وأتمها علينا. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء
Ya alim sirri minna la tahtiki sitra anna wa afina wa'fu anna wa kunnana haitsu kunna. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'alna wa ahlana wa auladana wa talamidana wa jami' ahli ma'had Bumi Sholawat Sidoarjo tahta ri'asati Kiai Haji Ahli Masurim. Ij'alna wa iyyahum jami'an min ahli al-'ilmi wal khair ولا تجعلنا وإياهم من أهل الجهل والضير. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ببركة الفاتحة. Hadirin jamaah rahimakumullah berbahagia, demikianlah seluruh rangkaian acara Hall dan Harlah Pesantren Progresif Bumi Sholawat Lebo Sidoarjo. Hadirin yang kami hormati dan berbahagia, monggo kepada para kiai, para masyayikh, pada habaib untuk langsung menuju ke dalam menikmati hidangan yang sudah kami siapkan. Dan dari kami, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wa huwa musta'an wa alaihi tukla. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. يا رب مكة والصفا صلوا على النبي محمد بمحمد اغفر لنا يا سامع